sur Mo Radio. Ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Bonsoir et bienvenue à tous les auditrices et auditeurs de moradio.com en ce lundi 10 juin 2024. Dans l'émission Fusion culturelle, notre invité de ce jour, c'est l'artiste Danny Drac. Et le thème de ce jour, c'est Parole d'artiste. Donc, nous allons démarrer tout de suite l'émission avec une de ses chansons, Fami Mizer. Nous allons regarder cette vidéo de Danny Drac. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Letan li ale, li ale, vwala papa trase, so fam, so zanfan lot kote, li atann so retour pou manze. Enn lalimier ki sonbre, apre koumans aparet. Piti la sote, li kriye, li dir mami, papa lamem, get li laba, li pe vini, li pe amenn nou manze. Mama galoupe pou al met karay lor dife. Letan li ale, li ale, vwala papa trase, so fam, so zanfan lot kote, li atann so retour pou manze. Enn lalimier ki sonbre, apre koumans aparet. Piti la sote, li kriye, li dir mami, papa lamem, get li laba, li pe vini, li pe amenn nou manze. Mama galoupe pou al met karay lor dife. Nou fami mizer, nou trasman dan lamer, ena plante ki nou apel labourer. Nou fier ar nou laswer ki pe koul tou kouler. Nou soufer, nou leker pou res touzour ouver. Nou fami mizer, nou trasman dan lamer, ena plante ki nou apel labourer. Nou fier ar nou laswer ki pe koul tou kouler. Nou soufer, nou leker pou res touzour ouver. Fami ki travay dan karo, pase gramatin pou al fouye later ki Bondie finn done, avek enn don pou laboure, plante, kiltive, pou swin so fami dan lakaz. Labourer, peser, ekoute, pa per lavi la, li koumsa, gran dimoun, ti dimoun, tou parey, linportans sourir dan leker, pa lanfer ni kalver, si nou viv mizer, nou mire. Fami ki travay dan karo, pase gramatin pou al fouye later ki Bondie finn done, avek enn don pou laboure, plante, kiltive, pou swin so fami dan lakaz. Labourer, peser, ekoute, pa per lavi la, li koumsa, gran dimoun, ti dimoun, tou parey, linportans sourir dan leker, pa lanfer ni kalver, si nou viv mizer, nou mire. Nou fami mizer, nou trasman dan lamer, ena plante ki nou apel labourer. Nou fier ar nou laswer ki pe koul tou kouler. Nou soufer, nou leker pou res touzour ouver. Nou fami mizer, nou trasman dan lamer, ena plante ki nou apel labourer. Nou fier ar nou laswer ki pe koul tou kouler. Nou soufer, nou leker sur cet extrait de chanson, nous allons accueillir Dany Drac. Bonsoir, Dany. Bonsoir, bonsoir tous les auditeurs. Sa fer mwa enn gran plezir, enn gran plezir. Bienvenue sur le plateau de Mo Radio. Mersi boukou, mersi boukou, Mo Radio. E vwala, tou bann dimoun ki rekonet mwa, mo pas zot enn ti bonzour. Donk, Dany, azordi, ou pou koz enn tipe lor ou parkour artistik, ou mizisien, artis. Donk, rakont nou ou parkour e ki inn inspir ou pou devenir artis. E bon, vwala, le mo artis, deza, li ase konple, li ase konple. Donk, depi mo zenn az, donk, mo pa rapel ki laz exakteman, me mo kone tre peti, vwala, mo'nn koumans sante. Mo ti kontan lamizik, mo ti kontan ekout tou bann sante, ki li pop, ki li sega, ki li tou. E vwala, mo'nn grandi avek sa, e donk, apre, lerla, tardivman inpe, lerla, mo'nn al met mwa lagitar. Lagitar, donk, mo'nn zwenn de trwa, ou kone, letan ou adolesan, ou zwenn enn de kamarad, lot la pe montre ou fer sa, sa, kan mo konn sante, mo pa pe konn zwe lagitar, li pe vinn enn tipe enn andikap. Lerla, donk, mo'nn met mwa seriezman. E donk, kot kouma dir, mo kapav sante, akonpagn mwa. E donk, an grandisan, bon, vwala. Donk, sa fer lartis ki azordi, vwala, mo pe kapav debriye, mo pe kapav fer li de mo metie. E donk, mo parkour vreman, vreman, si ena pou koze. Donk, vwala, si ou permet mwa, bien sir. Bien sûr, avec plaisir, la parole est à vous, hein. Mo parkour, bon, vwala, li koumanse, bon, vwala, mo'nn sey fer bann ti show ki ti ena alepok a la MBC, bann radio krose ki ti ankor existe deza ankor a Moris. Parski mwa, vwala, mwa, enn zanfan de Stanley Rose-Hill. E donk, ba, tou seki Beau Bassin, tousala, bannla, mo kone ti pe fer bann radio krose. Bon, vwala, antan ke peti, vwala, mo ti sey partisipe de tanzantan. Telman mo ti kontan lamizik, vwala, mo ti met mo nene inpe partou. Tou seki apel lamizik, et cetera, bann ti konser ki ti ena, bann minisipalite ti pe fer lontan, gratwitman. Mo ti pe ale, mo ti pe al gete. E donk, apre, an grandisan, bon, vwala, mo ti ena mo letid, me lontan, letan ou trinbal enn lagitar, donk, bannla ti pe trouv sa enn tipe kom enn ti vagabon, parski lagitar li ti mal vi. Me, be, sa linstriman la, selman, li ti touzour la, konekte a mwa, parski, pa kone, ti ena enn son, lebwa, mo kontan lebwa deza. E donk, vwala, mo'nn met mo latet e vwala, mo'nn fer sa, an mem tan mo letid, me bon, kouma bann paran, bon, vwala, pe bizin gagn enn metie avan, parski lamizik pa ti konsider kom enn metie, parski li ti enn pasion avan tou, parski mama, papa ti pe dir, bon, avan to fer lamizik, to pe bizin gagn enn metie la, ke se swa ninport ki, to mekanisien, to dokter, to vinn ninport kwa, me bizin enn metie. Donk, we, vwala, mo'nn pourswiv mo letid segonder. Me an mem tan, bon, kom lavi ti ase difisil alepok, kot, kouma dir, mo mama, li ti ena trwa zanfan. E vwala, nou ti ena bann ti travay part-time ki mo ti pe fer. Be la, mo'nn koumans al travay dan enn ti restoran, kouma dir, kom part-time. Mo finans mo letid, mo kas tifinn, kouma nou apele. Epi, bon, vwala, pou ed osi mo mama. E apre, an mem tan, lerla, bon, mo'nn al fer enn kour IVTB, kot, kouma dir, dan sa part-time la, mo'nn al kontan lakwizinn. Kontan lakwizinn, e vwala, ti ena bann ti lakwizinn ordiner, hein, bann sef ki ti la. Donk, sete bann manze lokal, bann bol ranverse, minn, et cetera, bann ti, bon, tou seki nou trouve dan bann ti restoran sinpa. E lerla, mo'nn al fer mo aplikasion pou mo vinn IVTB, bon, mo swiv enn kour otelie. Efektivman, an mem tan, mo pas mo Form 5, an mem tan, kouma dir, mo al resi, parski li ti bien difisil pou al gagn IVTB alepok, parski ti ena boukou demann. Mo panse, bannla ti pe rod lanplwa, et cetera. E mo'nn resi toulede, mo'nn resi rant IVTB, e donk, lerla, mo al fer mo kour de kwizinn ki dir 1 an edmi, 2 an apepre, hein, si mo souvenir ankor bon. Lerla mo pas mo CAP, mo CAP de kwizinn. An mem tan, vwala, antan ke stazier, letan mo ti IVTB, bannla ti avoy nou enn bann lotel pou, kouma dir, pou nou al montre nou skill, nou al aprann avek bann gran sef, et cetera. E finalman, enn lotel dan lesid, kot li, li ti bien apresie mwa. Li dir mwa, "Aret mo kour, li pou angaz mwa. Mo dir, non, me mo bizin gagn mo diplom avan, parski sa ankor, mo Ben oui, sa servi toultan, le diplom. E wi. Lerla mo'nn termine, be kouma mo'nn termine, enn kamarad telefonn mwa, parski mem mo ti IVTB, bon, se tan, telman lamizik ti pri, parfwa mo ti pe amenn mo lagitar dan IVTB. Nou ti pe kas enn poz ek bann kamarad ki mo ti ena, mo ti pe zwe inpe lagitar, nou pas enn ti moman de detant. Lerla enn kamarad telefonn mwa, dir mwa, "E, to kone Hervé? Be, ena enn pos la ki li'nn trouve lor zournal, bann la pe rod enn gitaris santer. E ki to dir twa, to anvi fer sa, parski nou kone to kontan sante, be, get enn kou." Mo dir, bon, vwala, enn kout, bon, vwala, adolesan, mo pa konn nanye, mo dir, bon, ale, mo seye. Ebe, letan mo'nn seye, mo'nn al laba, se ti enn gran konpagni. Sete pou enn vwalie, sa, normalman, enn gran vwalie de 1852, enn vwalie an bwa, e ki ti pe navige kom dantan avek so bann lakord, so bann lavwal, et cetera. E mo'nn fer aplikasion pou sa. Be, mwa, mo ti pe panse, bon, vwala, pa pou gagn okenn repons. Me non, mo'nn resi gagn repons. Mo'nn gagn repons. Li avoy mwa pou enn odision laba. Letan mo al pas sa odision la, letan mo get lake ki ena, ena anviron, se pa 15 dimoun. 15 dimoun, zot tou inn postile pou sa. E bann la, zot, bann dimoun ki pli lontan dan lamizik ki mwa, zot vinn avek zot bann sapo, zot bann semiz a fler, et cetera. E mwa, mo vini avek mo ti lagitar kraz-kraze, normal, normal. Mo dir, sa, mo pa pou gagn sa travay la, parski letan mo get bann la mem zot teni, mo pe dir, waw, be sa se inposib. Ebe non, be malgre sa, bon, petet lasans ti enn tipe, wi, lasans ti enn tipe a mo kote. Epi bann la ti pe rod bann zenn talan. Sete pa bann veteran ki bann la ti pe rode, sete bann zenn pou, kouma dir, zot dinamiz zot inpe. E letan mo fini pas odision, li'nn dir mwa sant enn angle, enn franse, enn sega, et cetera. Mo'nn fer mo bann sanson kom il se doit. Apre, mo'nn al lakaz. Li dir mwa, be, kom tou travay, li dir, get sa, nou pou telefonn ou apre. Be, letan mo pe retourn lakaz, be, parski la, mo Rose-Hill pou vinn Grand Baie, pou mwa, sete deza lwin, parski nou pa ti pe vwayaz sa kantite la lontan. Lerla, bon, mo dir, bon, sa pa pou ena okenn repons, sa kantite dimoun ki'nn vini la. Pas 2 zour, 3 zour apre, bann la telefone, bann la dir, bon, ay la, be, nou'nn bien kontan to prestasion, be, nou ti a voudre to vinn fer enn ese. Be, sa ese la, bon, vwala, sa ese la, inn res toultan, toultan la, e vwala, mo'nn angaze, e donk, mo'nn angaze antan ke gitaris santer sur ce voilier. E donk, vwala, ki mo'nn retrouv mwa, donk, a Grand Baie. E ki di Grand Baie, di, bon, vwala, a lepok, sete le centre de l'attraction, kote ena tou bann bwat de nwi, kote ena touris. E pou mo mama, bon, vwala, sete mo garson, li pe al dan Babilonn laba, parski pena fami, pena nanye, pe kit tou. E donk, bon, vwala, mo'nn fer le va-et-vient, donk, o komansman, e finalman, mo'nn al trouve ki mo ti pe perdi tro boukou letan, donk, avek vwayaz, 4 er tan vwayaz, 2 er tan lematin, 2 er tan leswar. Donk, finalman, mo al gagn enn restoran, enn dimoun ki res, bon, vwala, ki ena enn restoran akote di bato. Li vinn get mwa, li dir mwa, mo ti a voudre gagn twa pou vinn zwe kot mwa. Li propoz mwa 3 zour travay. E mwa, bon, lamizik, sete pa le sou a set epok, sete, vwala, de, le plaisir, d'exprimer, de chanter, vwala, mo'nn aksepte. E dikou, bon, vwala, e depi, bon, vwala, sa fer mo krwar lane 95, 96. E dikou, depi la, de la, mo'nn res Grand Baie. E donk, lerla, li vinn reelman, bon, vwala. Donk, dikou, labaz, sete vreman sa inn demar apartir de ou'nn instal ou a Grand Baie. E a enn moman done, ou ti ver Trou aux Biches osi, si mo pa tronpe, ou ti ena enn baz laba kot ou ti pe akeyir tou bann artis, bann zenn, petet a lepok, kom ou ki ti anvi demar dan lamizik avek zot ti lagitar, avek zot tou instriman mizikal. Se... Be sa, wi, wi. La, sete a Pereybère, anfas de laplaz, Pereybère, kot apre, an lane 2000, an lane 2000, e donk, lerla, donk, vwala, nou deside pou mo fer enn bar mizikal. Li ti enn restoran ki apel Zulu Tam Tam. E sete enn bar mizikal kot, bon, se la ki fer nesans, bon, vwala, bann artis de renom d'aujourd'hui, bon, ki ti deza koni, me kot, vwala, leker la inn forme laba, notaman, bon, vwala, Alain Ramanisum, le group Ravana. Donk, mwa enn ansien manm di group Ravana, se pou sa lor mo album, se tou laranzman mizikal, miziko, pardon, se Alain Ramanisum, donk, vwala, le producteur Mustapha Badi de La Réunion. E alepok, bon, vwala, la, le Zoulou Tam Tam la, sete tout lezartis, hein, gran, peti, anfin, mwa, pou mwa, pena gran, pena peti, enn artis, li res enn artis di moman ki ena kelke soz a dir. Bien sûr. E donk, ouais, sete la bienvenue à tous les artistes. Bon, malerezman, ki, o kour de rout, ti ena bann gran artis kouma Ras Tilang, tousa, bann defin Ras Tilang, ki ti souvan kot mwa. Ti ena, bon, vwala, pa mal dartis ki nou'nn perdi osi. Bon, vwala, il y en a qui sont toujours. Bon, voilà, c'était ça un peu, voilà, le but de ma carrière un peu. Ok. Donk, ou ti enn album sur Laba, le titre, c'était Laba. C'est ça que tu jouais avec le groupe de Ramanisum, Anne Ramanisum? Non, be, o koumansman, donk, letan mo al fer la rankont de Alain, mo ti ena 18 an, mo ti rankont Alain a Rose-Hill. Donk, vwala, nou'nn esanze, nou'nn zwenn, nou'nn koze. Bon, vwala, sete sinpatik e tou. E apre, letan mo'nn fer Zoulou Tam Tam, nou'nn rekrwaze, li dir mwa li pou vini, li vinn vini, vinn vini. E tou mo bann mizisien alepok, donk vwala, notaman Ghislain Durot, Laura Beck, ki ete notre chanteuse à l'époque, nou ti ankor zenn. E ti ena dot mizisien, Tony Figaro, donk, le tonton du défunt Xavier Figaro. Xavier Figaro ti ankor peti. Epi, kisannla ti ena ankor? Ti ena Clarisse Seikosen, ti ena enn basis, Joanne, ti ena Michael, gitaris, ti ena pa mal dartis alepok, hein. Sorry si mo pe kelke non, bon, vwala, sa remont enn pe. E donk, Alain vini, bon, vwala, li, isi, li fek, ti ena so album ki fek sorti, ki apel Sega Sega. E donk, dikou, nou, nou ti pe fer plito bann morso popiler alepok pou Zoulou Tam Tam, et cetera, kot bann touris vini, zot kas enn poz, Morisien, tousa. E donk, kouma dir, nou ti mini group inn vinn so group, e donk, vwala, le group inn forme, Alain Ramanisum, le group Ravana, e donk, vwala. Mwa, mo'nn vinn fer ker, ti ena, alepok, ti ena Didier Clarel osi ki ti la. E apre, Laura Beck, bon, vwala, la, nou trwa, nou'nn al fer ker. Donk, nou'nn koumans le group Ravana avek Alain, nou'nn fer pa mal de tourne, ke se swa a Moris, a lexterier, et cetera. E dikou, bon, vwala, le group Ravana inn forme, nou bizin dir, bon, vwala, dan Zoulou Tam Tam. E donk, li'nn zwenn so epouz laba mem, vwala. Donk, dikou, nou pou pas enn video, enn sanson Laba ki inn tous boukou dimoun, e sirtou les paroles sont trop fortes. A tout de suite, nou pou get sa video la. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez Sa ti fam la, ler li rakont mwa, mo mazinn soufrans ki li finn pase, mo latet bese, mazinn mo zanfan. Li pa ti fasil pou li koze, li pou exprim so santiman avek douler, li ti abandone. Li finn gagn lokazion konn so fami, me so destin finn divize ek lamizer, ti bizin separe. Me dan lavi ki li al rode enn lot fami ki pou satisfe, donn li boner, bliye so mizer. Laba, laba, lavwa tranble, so larm koule. Laba, laba, kot so fami pa kapav koze. Laba, laba, lavwa tranble, so ner eksite. Laba, laba, so larm pe deverse. Me so lavi ti bien konplike, swadizan ti pe rod enn liberte pou aret soufer, retrouv enn sourir. Mazine lontan kan ti ankor zanfan, kwi diri, diber, enn tigit, disel, enn goze dite, samem pou manze. Konbien sakrifis ki li pa finn fer pou resi bliye, omwin lamizer pa ti ena sime, ti so destine. Gramatin, vie dipin ki pou resofe, lazourne koumanse, traka la leve, pe bizin dibout pou afront sa lavi la. Laba, laba, lavwa tranble, so larm koule. Laba, laba, kot so fami pa kapav koze. Laba, laba, lavwa tranble, so ner eksite. Laba, laba, so larm pe deverse. la, ler li rakont mwa, mo mazinn soufrans ki li finn pase, mo latet bese, mazinn mo zanfan. Li pa ti fasil pou li koze, ni pou exprim so santiman, avek douler, li ti abandone. Mo ankouraz tou seki pe viv ansam, mwa sirtou ki pe viv an kominote, seki inn adopte, pa konn zot fami. Seki viv tousel ou abandone, ou mem zot fami finn rezete, seki dan kouvan, napena personn. Laba, laba, lavwa tranble, so larm koule. Laba, laba, kot so fami pa kapav koze. Laba, laba, lavwa tranble, so ner eksite. Laba, laba, so larm pe deverse. Laba, laba, lavwa tranble, so larm koule. Laba, laba, kot so fami pa kapav koze. Laba, laba, lavwa tranble, so ner eksite. Laba, laba, so larm pe deverse. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Il y a de très belles paroles dans cette chanson-là. Kouma, kot boukou dimoun, mo panse, inn bien, sa inn tous boukou dimoun. Ou kapav dir nou, o nivo de la parol, aranzman, mizik, se ou mem ki inn ekrir set sanson? Wi, momem ki inn ekrir set sanson. Set sanson, bon, voilà, li retras inpe, bon, voilà, mo lavi letan li ti ete avek mo fami alepok. Bon, voilà, ase lontan. Kot lavi ti ase enn tipe dir. Kot, kouma dir, sak dimoun ti pe bizin trime, be tou seki mo pe dir dan sa morso la, li reflet enn tipe mwa. E mo kone ki a set epok, donk lezane 85, 90, 85, bon, sa bann lane la, li ti vreman dir pou sertenn fami, pou sibvenir a sertenn bezwin. E donk, voilà, sa, mo'nn inspir de la, e kot, kouma dir, set sanson inn trouv lezour. Me an mem tan, lerla mo ti get enn reportaz osi lor Haiti. E kot ti ena bann restavek, tousala, bon, voilà, inn melanz ansam e inn donn set sanson. Dezole, parski la, mo fek dekouvrir ki pena so klip. Anfet, pa kone sa, kot vini sa defo la, larezi, ou se mwa ki inn anvway sa. Anfet, ena so, mo ti atann trouv so klip. So klip, wi. Vreman, dezole, Dany. Non, mais bon, les paroles sont là, et puis c'est fait, c'est fait. Voilà. Alors, ki ou metod de travay an term de lorkes, de laranzman, et cetera, konsernan lamizik? Ebe, konsernan lamizik, donk, voilà, mwa, mo ekrir, donk, kan mo konpoz enn morso, se, deza, fode li inspir mwa, fode li vre, hein, parski mo kone ena artis ki invant sertenn soz pou zot fer enn zistwar, et cetera. Me mwa plito, voilà, mo baz mwa lor bann fe. Biensir ki nou melanz enn tipe, bon, tou seki eksantrik inpe, me pli souvan, mo baz mwa lor bann fe. Bon, mo pran mo lagitar e mo papie, mo konpoz an mem tan lamizik e an mem tan mo ekrir. E donk, voilà, mo trouv mo kouple, mo refrin. E apre, nou get enn kou si bon, mwa, mo poz li dan enn kwin, mo anrezistre li lor enn ti telefonn ou kelke soz koumsa. Pli tar, mo al reekout li, mo get enn kou si li pler mwa. Si li pler mwa, lerla mo kontign met leres avek li. E kouma ou dekrir ou bann stil mizikal e ki ou bann inflians prinsipal? Be, mo stil mizikal, bon, voilà, li tom dan di sega, me li pa sa sega pou al danse lor enn ritm sega, kouma dir, enn gro sega, kouma nou apel li. Me mo kontan enn gro sega, hein, mo kontan ekout li, mo kontan, parski li ena enn kadans zoli, mo'nn fer, e bon, voilà. Se plis parol dartis, kwa, ou bann stil de chante. Ah, voilà, voilà. Ena sertenn soz ki, voilà, bann seki pans tou dousman, nou dir li an parol, voilà. Se inpe, voilà, se inpe koumsa ki mo dekrir le soz, ouais. Enn tipe angaze a ma fason. Voilà. Ena enn lot sante ki osi inn inspir bann piblik, se La tristesse de la vie. Donk, nou pou get sa, klip sa ansam. Mo espere ki nou gagn dezimaz. E apre, nou va komant lor la. Dakor. Mersi. Pa zis sel lamor tousel ki fer per. Ena zis twa lamour ki parfwa li fer ou tro zekler. Napa melanze lamitie, lamour, toulede li bien danzere. Mo ti krwar pa viv a de li pli serye. Li vinn konplike kan enn tousel ki gard so sinserite. Li ena volonte kot mo pe ale san fidelite. Nou toulede avan nou ti bien fier. Kontan mem kouler, pa ti bliye nou dat laniverser. Dousma, dousma, mo finn al konpran tristes lavi. Donn mwa enn sans, konbien tan tousala la li pou dire? Mo anvi kone enn vre lamour si vremem li existe. Donn mwa enn sans, konbien tan tousala la li pou dire? Mo anvi kone enn vre lamour si vremem li existe. Donn mwa enn sans, konbien tan tousala la li pou dire? Mo anvi kone enn vre lamour si vremem li existe. Donn mwa enn sans, konbien tan tousala la li pou dire? Mo anvi kone enn vre lamour si vremem li existe. Zour an zour letan la li pe traverse. Pou mo rezon viv, mo pe mank pasians, mo lespri pa trankil. Premie kouma mwa ki finn soufer pou lintere lamour. Letan pe fer nwar, finn ariv aswar. Mem dan mo rev, mo larm pe koule, mo leker li sere. Mo dimann pitie, enn tigit sazes pou mo kontigne. Si lamour bizin pas par tousala, apre mare nwar, mo bizin trouv enn lalimier dan lavi pou donn mwa kouraz pou amelior mo lavi toulezour. Si soley li briy pou tou dimoun, les li briy pou mwa, mwa va kone ki savedir leboner. Enn deziem sans ki mo merite, les mo refer mo lavi. Donn mwa enn sans, konbien tan tousala la li pou dire? Mo anvi kone enn vre lamour si vremem li existe. Donn mwa enn sans, konbien tan tousala la li pou dire? Mo anvi kone enn vre lamour si vremem li existe. Donn mwa enn sans, konbien tan tousala la li pou dire? Mo anvi kone enn vre lamour si vremem li existe. Donn mwa enn sans, konbien tan tousala la li pou dire? Mo anvi kone enn vre lamour si vremem li existe. Et toujours, donc, on se rend compte que c'est un problème technique, Dany, veuillez nous en excuser. Pa de souci, sa, se lokazion ki bann la al rod klip la, zot al get li aster. Ouais, tout à fait, c'est les paroles et puis bon, mais bon, oui, après, c'était programmé, quoi, mais malheureusement, ça arrive, le problème technique. Ah, pas de souci. Donc, cette très belle chanson aussi, ki boukou dimoun inn kontan, sirtou les paroles même. Donc, Dany, eski ou ena enn anekdot petet ki ou kapav rakont nou, ki dan ou karyer mizikal? Anekdot bon, move, kouma, lekel anekdot? Ba, interesant. On va dire intéressante. Interesan. Ki anekdot, bon? Ebe, ouais, enn anekdot, oui. Peu importe, hein, c'est intéressant ou, Bon, voilà, be, letan ti ena Zoulou Tam Tam, mo rapel. Oui. E nou ti pe kas enn poz, ti ena boukou artis, Ras Tilang, Tchan, et cetera. E sa zour la, sete le 8 septanm, sete aniverser mo ti frer. E, be, li, li enn fans Alain, an mem tan, li enn fans Cassia. E sa kou, li dir mwa, li ti a voudre ki, koumadir, bon, vwala, enn zour Désiré vinn fer enn letour, koumadir, li sant enn morso, koumadir, dan zot namda, parski pou gagn enn dimoun kouma Désiré François, ase difisil, li bien pri, et cetera. Tout à fait. E sa swar la, bon, nou tou, nou pe sante, e sa swar la, kot, koumadir, letan mo trouv Alain vini avek Désiré, e Désiré mont direk lor enn mikro e li koumans sante. La, mo'nn gagn frison e kot, koumadir, mo pa pe kone si pa vremem mo dan enn rev oubien li enn realite, parski sa misie la, se enn gran misie pou mwa, kot, koumadir, mo ador so bann text, so fason sante, kwa, vwala. Vwala, se enn ti anekdot ki tre plezan. Me vwala, ti pe bizin pins mwa pou mo kone si pa mo, li reel ou pa. E ki bann konsey ou ti pou donn bann zenn artis ki aspir pou pourswiv zot karyer dan lamizik? Konsey, mo trouv zot, bon, vwala, zot pe al avek zot letan, mo pa la, zot pe al avek zot letan, parski si, koumadir, mo rapel, parski letan mo ti ankor pli zanfan, ti ena bann santer kom Jean-Claude Gaspard, Roger Clancy, Marc-Alain Antoine, et cetera. Donk, a set epok la, kot, koumadir, letan nou, nou ti pe ekout enn tipe bann zafer seki sorti de lordiner, enn tipe pli modern, nou bann granparan ti pe dir nou, "E ki nou pe ekoute?" Me mwa, mo ti pe dir, "Be serye, sa lamizik la, li serye pou mwa." Me bann la ti pe, pa ti pe kritike, me zot pa ti pe kone ki sa lamizik la. Me lamizik la, li, de pli an pli, li pe ale, li pe evolie. Bann zenn seki ena la, be, zot pe evolie avek zot letan, e mo trouv sa formidab, parski malgre ki sertenn fwa, bon, vwala, mo pa agree avek seki zot fer, mo pa pou dir lekontrer. Me zot dan zot letan, e sa, mo pe bizin respekte zot letan, be, mwa, mo dir zot, bon, trouv enn tipe parol, par kont, vwala, parski se sa, parski si nou sosiete, li malad dan lemond antie, nou bizin dir, be, nou, antan ke artis, santer, et cetera, nou ena sertenn mesaz a fer pase, petet, bon, vwala, si zot pe fer sa, zot pe tous bann zenn ki la, dan zot zenerasion, be, li ti a bon osi ki zot ekrir sertenn soz pou tous bann zenn, pou esey fer zot pran konsians, pe inport, hein, parski zot kapav ekrir lor ninport kwa, hein, me vwala, seki konsern sirtou, bon, vwala, nou fitir, nou bann fitir, e, wey, se sel konsey mo kapav donn zot, wey. Ou'nn tir enn dernie album, Fer seki bon, e sa osi, les paroles sont fortes, e sa inn tous boukou dimoun osi. Nou pou petet demann a la rezi de met sa sanson la, e nou get sa ansam. Mo get lemond kouma ti pou ete si pa ti ena twa, wi, dan mo lavi. Twa mo Bondie ki finn pardonn nou pese. Mo finn grandi ek to sazes, ayo parfwa mo'nn deraye, me to ti la pou to montre mwa mo sime. Li pa ti fasil kan mo ti antoure avek tou bann move fasilite dan sa letan la. Mo ti met twa de kote. Tou mo lavi ti anba lao, sak pa mo fer mo pe rekile. Twa to ti la, to ti pe trap mo lavi. Twa ki nou Papa Kreater, ki finn met nou lor mama later, twa mo Bondie, twa mo Kreater. Twa ki nou Papa Kreater, ki finn met nou lor mama later, twa mo Bondie, twa mo Kreater. Se pou sa nou fer seki bon, sa tigit letan ki nou pou res la. Pou sa nou fer seki bon, sa tigit letan ki nou pou res la. Pou sa nou fer seki bon, sa tigit letan ki nou pou res la. Pou sa nou fer seki bon, sa tigit letan ki nou pou res la. Mo ti avegle ar seki briye, li ti tro fasil pou atrape kan mo mazine. lape. Malgre avek tou mo bann defo, kan mo realize ki twa ki premie dan mo lapriyer, toulezour mo napa manke. Dan tou sime ki mo finn pase, mo zenou anba, mo lame lao, mwa mo kone ki tomem laverite. Li ti pli bon pou mo ledikasion ki finn kite par nou bann zanset, sa li enn don depi lakreasion. Twa ki nou Papa Kreater, ki finn met nou lor mama later, twa mo Bondie, twa mo Kreater. Twa ki nou Papa Kreater, ki finn met nou lor mama later, twa mo Bondie, twa mo Kreater. Se pou sa nou fer seki bon, sa tiki tou letan ki nou pou res la. Pou sa nou fer seki bon, sa tiki tou letan ki nou pou res la. Pou sa nou fer seki bon, sa tiki tou letan ki nou pou res la. Pou sa nou fer seki bon, sa tiki tou letan ki nou pou res la. Très belle parole, très forte, Dany. Mo esper ki zot inn apresie sa morso la. Enn ti lekleraz sur sa video la. Ebe, ti video la, se enn, vwala, enn realite ankor. Bon, vwala, kouma mo ti pe dir, mwa, mo baz touzour lor bann fe. E donk, sa video la, bon, vwala, mo sey met li dan enn fason kot, kouma dir, sak dimoun li kapav retrouv li dan enn sitiasion koumsa, bon, vwala. Kot nou ena de o e de ba, bon, vwala, nou elwagne parfwa, parfwa nou bliye Bondie, parfwa, bon, vwala, pe inport zot krwayans, hein. E kot parfwa, apre, lerla ki nou al rann nou kont, kot, kouma dir, vre, me ena enn et siperyer, bon, vwala, li reflekte enn tipe sa, kwa. Ki ou ti anvi dir a bann fan de Dany Drack? Ebe, mo bann fans, be, se extra, se extra, parski parfwa mo pe perform de tanzantan. Mo trouv enn bann dimoun ki sorti lwin, ki deplase pou vinn get mwa. E ke se swa lexteryer osi, la resaman, mo'nn zwenn enn Renyone. Bon, vwala, mo kone, mwa, mo pa tro afis mwa lor bann rezo. Bon, la, pou le moman, mo pe esey fer li inpe. Bon, vwala, mo enn tipe enn artis plito dan lonb, kot, kouma dir, mo pa montre tro, tro. Et c'est pas que je veux pas, mais voilà, c'est pas moi exactement ça. C'est votre méthode de travail. Ouais, voilà, donk voilà, mo sorti enn zafer, se pou zot. Me mo kone ena boukou ki swiv mwa, boukou ki an demann, e sa fer mwa extrememan plezir, e pou sa, mo remersi zot, parski, bon, voilà, c'est un peu grâce à zot kan zot vinn get mwa, nou koze, nou fer enn ti esanz, et cetera. Sa fer mwa extrememan plezir. E mwa, mo swet zot, bon, voilà, kontign swiv mwa. E ena ankor enn morso ki pe vini ankor la. Enn mo de la fin, Dany? Ebe, enn mo de la fin, enn mo de la fin, se, mo swet tou bann artis e sirtou, bon, voilà, Mo Radio ki invit mwa azordi. E mersi boukou pou sa, pou sa inisiativ la. E, be, nou kontign fer seki bon. E pou ena, la, bon, mo dir pou set ane si, bon, voilà, mo pou esey fer lefor pou mo montre mwa inpe plis, epi, voilà, donn osi a bann dimoun ki pe atann mwa de ou trwa sanson set ane. La, mo'nn koumans ar fer seki bon, ena enn pe vini, petet ziska lafin lane, bon, voilà, nou va get enn kou, me nou get enn kou kouma nou kapav fer sa. Voilà. En tout cas, merci beaucoup ou'nn aksepte linvitasion, Dany. Mo swet ou tou le boner dan ou karyer artistik e bienvenue sur le plateau de Mo Radio, peut-être pour une prochaine fois. Ale. Be, mo donn zot enn ti morso. Enn ti extre, wi. An live. Enn ti extre an live, ki figir lor album Laba. Ale. Pa kone ki finn arive, letan mo get zot manier panse, mo realize ki sime nou toulede ti pe mars bwate. Lakonfians fode pa met dan de lasie pou enn premie fwa, sirtou twa piti ki sot anba anba dan difikilte. Kantite koze ki mo'nn tande, ziska maltrete ek mesanste zot inn adopte, e sa ti finn enn swe. So prezans ti dominn mo lavi, pri enn vre kalver, mem letan mo dormi, mo trouv douler ziska batman mo leker. Kamarad, li inportan parfwa. Enn tousel bizin ena. Li pa pou fer pomdamour dan tou lasos kamaron. Ti arive mo ti dan nwar parfwa, mem ki pena lapli. Mo ti tousel ek mo mizer, ti elwagne ek laverite. Kamarad, li inportan parfwa. Enn tousel bizin ena. Li pa pou fer pomdamour dan tou lasos kamaron. Voilà le mot de la fin, alors. Voilà, espere ki nou amenn seki bon. Voilà, merci beaucoup, Dany. Vraiment un grand plaisir. Mo swet ou encore une fois tout le bonheur dans votre parcours artistique. Et encore une fois, mo dir aou bienvenue sur le plateau de Mo Radio. À bientôt. Merci beaucoup. Un gros bisou à zot. Merci beaucoup. Merci. Donc, merci, chères auditrices et auditeurs de Mo Radio. Et merci de votre fidélité. Je vous dis à très bientôt. Au revoir. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio.